get anything off? Yes, hey, close. Close that bag for me. I'm afraid your phone falling down from my arm. Thank you. You wait on this one? You said you're on the five. Oh, we are on the second. You're second. Maybe coming soon. Or three. Nice. Great. Wow, he can speak. I watched Siri for a long time. All I can say is Annyeong. Oh, what is that? Look. Oh my god. Jenny, look at this alien. Do you know what is it? I don't know what this looks like. Fish? Oh my fish. God. It looks like from... It looks like it's not from this earth. God. How can it then roll? Roll. Just eat. No. They remove the inside the organ. They have mouth. And cut the meat. And they remove the organ. Oh my god, that looks creepy. Organ or not? That's weird. Oh my god. É tipo um vinho, né? Não é tipo um vinho. Também não é certo. Ela veio de arroz com arroz fermentado. Exato. Nós vamos beber basicamente arroz fermentado. Tem álcool, não é, Bruno? Tem álcool, sim, sim. Ok, vamos lá ver. Da própria fermentação. Álcool da própria fermentação, viram? Quando eu trabalhei na vinícola. Obrigada. Só se o vinho estiver a incomodar de um teu quarto, não tem problema. Não tem problema, sabe? This is awesome. Pode botar também a explicação da... Por enquanto é o... Uma bateria, né?